tu hari ni dah. Capek nak jago mah. Ini suruh nak punya konten. Lama banai duit dah nak. Lama banai duit dah dah. Dia jadi udah. Ha? Lalok, tak orang lalok malam wak jago, pagi awak lalok. Karajo banyak anak nak tantan ke sekolah den sado mah bisa dek den. Udah senang-senang dah main HP je tak mencari ndak doh. Nanti mati dan Tu mako malam tu lalok dah. Orang nak malam tu lalok nak main HP doh. Yang udah cari di dalam HP tu. Kau akan jadi lah. Kok anak kalian cari aja udah. Anak tu lah dia nantan ke sekolah. Rumah lah dia berasin sampah lah masak pai lah makan leh. Sudah makan main HP lo beko lihat tu marokok lalok lihat. Malam beko jago cek matu ada tu leh. No lah. Nak menolong karaju sakiti Allah, you nak berperasaan udah nampak deh, dia nak berperasaan. Jantanku kalau tahu padusi pandai mencari piti ya. Anak tantu ci Allah doh. Enggak sakit kalau dia kalau lo serangak dan. Mengicik je dah lah, emang tak barakah, udah tu akar dah tu yang tak doh, indak tumbuh. Umur lah gaek, pi akar ndak coba jalan doh. Lah dan nanti micik dan. Boleh ada kopi dia mani Angalo den nang membeda to kopi ke ndak nio den doh. Mambalinya sa nio den doh. Kok ka makan kok ka indak, kok ka minum kok ka indak dan mau tahu den doh. Iya lah dan marang mak. Aden masak de anak den je nyo kalau udah sudah nak kade masak sambah doh. Rugi warna den mah. Ndak adu nak di parambiak ci Allah aja dari udah doh. Allah yo capek dah gosek kecek den. Muak orang ngai.